no sabe balancear bien? Usted necesita el Trueno Azul. El trueno azul está diseñado para proporcionar energía y precisión. Mejorar su balancea 115%. Los jugadores de béisbol desean que podrían tener este bate. No nos crea, pregúntele a este chico. Espero que este bate funcione bien. ¡Wow! ¡Funciona muy bien! ¡Todos necesitan esto! ¿Usted espera tener suficiente dinero? Dáselo, le ofrecemos una oferta especial. Usted ordena ahora y usted puede poseer 2 trenos azules por el precio de uno. ¿Cuál es el precio? Es de $999. ¡Ay, ay, ay! ¡Váyanse! Es verdad, conségalo ahora.